Payas-payas dening tirta. Sayuwakti madaging pisan Ratu Dinggayang Betari. Yening indik sapamedal palungguh Ratu. Titiang sampun angob-angob nyantonan indik sapamedal palungguh Ratu, Ratu. Dotya remrem ikang suniantara. Sayuwakti madaging pisan Ratu. Yening indik sapamedal Ratu Dinggayang Betari. Mawi guna, mawi guna sayuwakti. Kawentenane ring jagat alas sirah Ratu. Dotya gumeter ikang pertiwi tala. Ai, sapamijelan sira, walu nataning dirah nurunatan. Wantah sayuwakti madaging Ratu Hyang Betari. Yening palungguh Ratu jagi medal maketepan, maketepan. Jagat druene riki ring alas sirah Ratu Hyang Betari. Wali walu. Inggih titiang Ratu Hyang Betari. Lah, siaga, siaga ri sapamijelan sira Hyang Rama Yemi. Durus-durus medal Ratu, titiang sampun siaga, siaga ngasel makanan palungguh Hyang. Ikananing manusa. Aditya buta budi. Atma sira walu natan. Aduh. Hai, titiang. Oh, iwa kita. Durus-durus medal Ratu, titiang sampun. Ngantos-ngantos indik sapamedal palungguh Ratu, Ratu. Oh, Sri Durgaya Nama Swaha. Yan mangkin bisa. Hyang mami kang kadiang katon sira tukai. Ayo Ratu Hyang Betari. Yening palungguh Ratu medal sakadi mangkin. Yening inar kamayang titiang Ratu sugra pangapura. Kadi Sang Hyang Durga Birawi sayuwakti Ratu. Tunggu maring kanang telenging Citra Agung. Kang kadiang sira. Wantah kadi Sang Hyang Durga Birawi. Aduh. Kok ngan sira ipun to? Amirangan sojar sira paliwaran. Yan malungguh sira ipun to maring kanang tengahing catus patu kang kaput ipun to kayu. Ayo Ratu Hyang Betari. Ampurayang titiang sane mangkin Ratu Hyang Betari. Sane macokor pat napi sane lianan. Yatna masukupat. Yening kadi masukupat Ratu, kadi sane mabedet-bedet, tadi kok tarik tamang. Apa tuh? Sane wenten asu sareng kalih punika. Oh, iya. Oh, tebebancekan paliwaran. Inggih, inggih, ampurayang, ampurayang Ratu, titiang wantah. Maka konyakan ngiring Ratu Hyang Betari durus-durus mawon. Lah, yen samangkana, tut puri lampah sira ipun to, bepraya asuci laksana maring kanange. Iya, nek asapunika durus-durus marga Ratu. Titiang wanggiran palungguh Ratu sampun ngiring Ratu. Ayo, ayo. Ayo, titiang Ratu Hyang Betari. Ayo, kita mana to? Titiang sampun nampak Ratu. Opan ring aning ancak-ancak. Make anu ikanang jatuh. Pada sayuwakti Ratu, sampun, sampun, Prabu. Oh, usah ngasih sira. Wah. Sampun. nampek Ratu iring turun. Iya. Wali, wali. Wangan-angan sira ipun to kayun. Ayo, Ratu Hyang Betari, matur sisya barat. Dados kajangel, kajangel sapamagan. Palungguh Hyang Betari Ratu menawi. Napi menawi wénten Ratu? Mapan sira ipun to amenget, waduh, sunu sawi. Anana sisal sira. Diah Ratna Mangali Nurna. Ayo, Ratu Hyang Betari. Iya ning ngumanang kok titiang. Dados kadi sekat cucuke kocek, dados Palungguh Hyang Betari. Sané mangkin wénten jagi élingang Ratu sapunapi. Apan sunun tu sawiji kawangsulaken. Kawangsulaken panglamarnya oleh Prabu Kediri Raja. Sang Déwa Ratu. Éling, éling ring putran Palungguh Hyang Betari. Napi malih ira Palungguh Ratu manerbe putra wantah. Sanungkil Ratu. Sumarmitanya kadya tanpa rah, tanpa galih, sira ipun kekaya. Ayo, saya. Sira ten madué kayun. Adi rasa titiang dados wangda. Monyang. Yatna menget, mémé anyaksiang. Sunut tu. Kepusang pangsit kebayang-bayang. Kawangsulaken ning kéné kananing sira. Sayuwakti madaging pisan, Ratu. Sané dumun amunika becikné marabian. Da mangkin sampun mangkin waliang. Katundung kapurat parit. Samalika madaging nikang ranjana asapunika. Iya, iya. Mapan sira ipun te nglarakan darma wé. Sinah nanak te juga nglarakan darma wé. Kita nyen pisuna Kediri Raja né. Sumarmitania sungsut sira walu nataning dirah kaya mah. Sané mangkin Palungguh Hyang Betari munggah piduka. Sayuwakti angop ya. Sané mangkin sapunapi kayun Palungguh Hyang Betari? Umenget sira ipun te kayun. Mapan rikananing darmaning pangiwa sakti. Wenang nglaraken amati-mati nanging yén ana manusa agawe corah lawan sira. Inggih sayuwakti Ratu Hyang Betari. Napi malih kawéntenan singgih Palungguh Hyang Betari, maraga wikan wicaksana. Sayuwakti madaging sané mangkin. Durus-durus medalang pikayun sapunika putran Palungguh Hyang. Kagiat mah. Iya. Dadi keperang sira. Nanaku nilarung kain mah. Sayuwakti madaging. Ratu. Panjang umur ira. Malah kau kamu. Iya, iya. Ampurayang titiang kasép dangila. Inggih Ratu Hyang Betari. Titiang ojah-ojah. Panyeroan ira Ratu, ampura, ampura Ratu. Titiang kasép, dados kasépan, titiang tangkil ngiring Palungguh Hyang Betari asap. Katrimanan sembah teniran. Mapan mangké sira ipun to adué sarwa karya. Nah, lo, lo. Mapan to kita Sisianku paling sayang. Nah, Luh Rarung, I Déwa anaké buka I Déwa, jeg mémé kita raos. Anak. Dija buin ngalih. Wah, I Rarung, pianak méméné ané pinih sayang. Jani kéné, melahang-melahang. Padingoang baos méméné kénten matur sisip, Duh. Wenang ta kita mangkin mabéla pati lawan sira rama ya, Mé. Nah, Déwa, Déwa Rarung. Kéné nyan pabasan méméné jani. Ia namoné sebet keneh méméné jani. Ada pangidih mémé tekén I Déwa. Mapan I Déwa putra paling sayang di alam. Matur sisip Ratu Hyang Betari. Mapan ana ikanang dahat sira walunan. Bipraya ngeruk ikanang Kediri Raja. Nah, jani Déwa, Déwa. Sing ja ada lén ané bakal sebetang mémé jani. Dahat pisan. Sing sida kan mémé ngayunang padidi, nah jani Déwa bakal idin ketimbang. Kéné mirip né ulian Diah Ratna Mangalih né kedulung mai ben uliang, monto cekek mengayang-ayang kemudian né uliang. Apané pelih? Yo, yo. Saja pesan nyen dulu. Mapan sira sununku kan juga ikanang darmané. To marmitania sununku kepungsang pangsing kebayang-bayang kawangsulaken maring kanang jagat Dirah. Patut pisan sakadi raos Hyang Betari. Ning udiangon né madué okus iki, ben buat pamarabi ben kauliang mai. Nyenak sing kedek, nyenak sing pedih. Oh, sing jengah. Jak walesang pang tan pocol sing Betari. Oh, marmitania sira ipun tuh. Kadén ipun parek sira Rarung mangkéné. Nyén kadén ipun di Déwa. Kolok adini di alas Dirah. Nyén kadén sing tawang ké Prabu Kediri. Pang sing pocol sakti. Oh, Ratu Hyang Betari. Mental, megaleng ental, oh, pang sing pocol sakti. Oh, ngel 15 lemang kesemuné. Weh, teng-teng kéné. Yén sing nyidang ngwalesang tuh pocol, pocol. Sapunapi yang mangkin Ratu antuk iring-iring baosin mangkin. Lah, rengakena sojar sira rama ya, Mé. Ayo durus-durus Ratu, mapikayun Ratu. Sadinané mangké juga. Lah, to kita makarwa lumaku maring kanang kayangan dan. Nah, I Déwa jani bajak, ajak mok I Déwané. Jagi makinkinan tangkil ring pura dalem, asapunapi Ratu. Ika to kita aminta sih lawan sira Hyang Nini Bhagawan. Bipraya sida angeruk ikanang Kediri Raja. Agawé paguyanganing warah, agawé paguyanganing lemah. Yanin kénten titiang ngiring pikayunan. Ya iya. Titiang durus-durus. Sayang kita makarwa. Lah, sadinané mangké juga. Lumaku to kita ka mangké ke kayangan. Iya, ning asapunika bagian titiang. Iring baos parma Hyang Betari sareng adin di daerah durus-durus. Masanekan dumono. Wateking pepatih Kediri Raja. Yatna juga. Ikananing nata maring kanang Kediri Raja. Ayo, Ratu Hyang Betari. Rengakena sojar sira mangké walunataning dira. Beng-bengang, beng-bengang kuping pepatih. Hah? Aku udah ngelah patih ditu di Kediri Raja. Kadén Gusti ni dia. Rengakena mangké sojar sira walu. Cai, kananing jagat raya. Jani melah beng-bengan kuping cainé ditu di Kediri Raja. Ikananing jagat raya, ana kinarat iwa, ana juga kinarat. Tepang tawang cai. Ana kinaran Darma Satu. Ana juga kinaran Darma Wéda. Anak mula rwa bhinéda di Rwa bhinéda di jagaté. Ada ané melah, ada ané jelék né kata. Né ané di tengahan, nak mula melah. Né ané di kiri, nak penyolékan kéto, dot sing jelék betul. Oh. Ana juga kinaran surya, ana juga kinaran candra. Ana juga kinaran Siwa, ana juga kinaran Buddha. Yan Siwa tanpa Buddha, tan sidi sira ikanang Siwa. Yatna juga. Pantas ayu. Yan Buddha tanpa Siwa, tan budi juga ikanang. Pantas ayu bakti Ratu Hyang Betari. Ané ajaka dadua néné harus berdampingan sing kéto. Yén alih yang di manusa né luh wani pang majangkep ajak dadua, to mara luung. Mapan ana mangké gegelaran ikananing Darma Weci. Darmaning pangiwa sakti. Mula wenang mémé jani ngerug ikanang Kediri Raja. Mapan salah polah sira Prabu Kediri Raja. Pantas ayu bakti pedaging Ratu. Inggih Hyang Betari, malinggih Hyang Betari ring puri. Titiang pacang walesang mrika ka Kediri Raja. Iya, yén samangkana, lumaku to kita mangké maring kanang kahyangan ta. Ipun to asandekan maring kanang wismané. Inggih raris. Iya, iya. Saja pesan Luh yén jani. Mbok ajak Luh maraga Luh ini saja. Apa maraga Luh, dong kalahang wani-wani, kadén mara Luh, Luh takut kadéna. Béh, jak wanén, wanéna kenehé. Oh. Lah jani makin tangkil ring pura dalem. Pang dadi nang jegég, pang dadi sing kena minum ngaten itu sing pang. Oh, mara bener. Jangan-jangan pajalan. Jalan Luh, lah udah tahu. Ngungsi pura dalem mangké. Antemu. Pidan ngayah, setiap tahun ngayah anak uli dini pesu repangin. Wong sepogong itu, ujak sapoh oleh selian. Jani mabanding versi baru. Samping bedak, gogongan. Aduh. Om Swastiastu. Nah, ada singa bucu, istri-istri mantan Swastiastu. Om Swastiastu. Adah, hancur. Ini mau ngajakan seni, ngajakan budaya. Swastiastu, bucu, istri-istri kan Swastiastu, sing kan. Ampun ngayah, ngetipang kok ngayah riki ro. Yén ten suéca, de sesuunan, astungkara pang cang seger oger, sareng sami pamekas riki ring jagat Tegallalang, utawi ring griya, ring sudah-sudah titiang. Yén alih sing liang dini ngayah, sing ngitung, sing nyaman pada, sing adung, Sengada ané madan sebet. Alih liang aja sengada. Sebetné sengada, patuh, antad. Apa mawinan? Nah, né, Bu. Oh, buat belum tiban né corona né. Oh. Belum tiban bekudung nyerek, tapi bebulan susunan kan napa peri mirip, bisa dadi. Pada bangalih pragina kang ayah, Bu. Oh. Das pasti ogoh-ogoh, Bung. Yén sing ada né madané wana Bali, ngempur kemu madungan. Wéh, kuda rugi né alit-alit yo anu né ngaé kuda ogoh. Né madan bang ajarang sing daya, apin ya jagaté at kadi kéné, yang penting tetep iraga. Nganutin ané madan program pemerintah, ingetang, pakai masker, jaga jarak, cuci tangan, prokes kesehatan harus jalan. Pang mamargi, sakadi patut, indik pamargin yadnya, adat, lan budaya, dikiring jagaté. Iraga sing dadi tempel kén pemerintah, pemerintah sané wewenangan. Yén ba manicén kanggiang, pang mamargi yadnyané, ngaturang yadnya pang polih, ngayah pang polih, nunas ngrastiti bakti ring Ida Susunan pang polih, pang seger oger sareng sami, dumadak ya gelis puniki. Ada jani madan apa jani to sentawa mikron apa adané benak magenep, aduh. Ada né sepetang dini ngayah. Dini né jagat érang ya. Ngiring sapamargan dané Sang Prabu, satepak batan waton. Ida maraga wikan wicaksana ngamong kaprabon. Tuh déwék ngranang lega. Demen ngayah dini. Tuh ala ada sebet. Kasal ba ada gaé. Oh, kasal ba ada gaé, kasal ba ngayah, cek sing ada majelawatan. Dija kadén. Kasal ba ada ané madan ratus, maseluk. Wah, matotos tembok tiang, pun tiang. Rebutin ané madan. Apa adané apa, ya ada pica. Pasal ba gaé melet, melet. Tuh né sing demené. Alah, masih ada né adi. Madan ikal tala, lemu bagus. Silang sanja sing taén jumah. Dija kadén pelakuné. Silang bél mati apané. Ya nyambung sing angkat tuh. Wah, paling melah pang ada yang mapimbang ngrasa dini. Wah, kaukin paling melah dini. Hét! Hét! Hét, Kartala adén beli cai. Hét! Wah, majangkut aja tunaan né. Hét! Mik, tes, tes, tes. Ah. Pesu, pesu cang beli pesu. Ya. Asal penyama kan pakai beras, tapi. Oh, pakai beras. Ya. Tuh, Kartala bagus, cai. Né mapan betangai adané pang sing ulian sangkané beli. Saja, saja beli. Nah, lautang, lautang, lautang. Umpang maan ayah masih. Sang janapi Nah, nah, nah. Kau tak lo len mulut kekeranjani dan pececirian. Salah. Setingkahé raga dini nyak pada marekan jengkel ngaba solah. Tindakan apa adané apa pejalan sing kéto cara kembang jani. Pedang. Mangda iwang Saja cara raos itu. Iraga dini mapang sing ada ané madan iwang atau ayah. Nah, nah, lautang, lautang. Jadi maka dasar malaksana. Bener malaksana, mara ngangon Ratu Prabu ané bener, ané patut. Wéh. Saja beli. Jag, lén ci mara pesu. Beli ngelah semangat, sing taén beli jak dadak pesu pragat, jeg lén jeg, wéh, tiga. Men jatma ka jagat sekala. Oh. Patut kadasaran ban parilaksana. Benar. Mana dharma prawana. Nah, saja, saja, saja. Maka wiwilan manggih. Ayo. Yén bo raga ané nglaksanang patut dharma, sinah pan ané madan ané rahayu sing kéto. Kéweh, kéweh ngidal mengisi. Mak kéngkénang kanggo. Rasa bangga manumadi. Ulah pada jatuh. Blambuné main keblat, keblat masuk lah. Maka busak. Ayo. Ah, ayo. Udah belah. Mau kena jang dikit lu. Ah, gitu nih. Nyuk tukang. Nah. Jadi, Bu, bukan manaya. Boleh dang, tujuh, aduh. Nah. Bah. Bah. Nah. Nah, apa suang bujal jani? Monggo manaya, berbidang berngayah. Waduh, Kak. Waskita nimitanta manemu ayu. Yén mula raga raos ané madan ngaba raga, jelas ané madan rahayu, kéto. Udah raos raga nganjlek, udah raos raga ngelah nyamuk. Nah. Nah. Raga. Raga ada melukat. Ais. Jadi, sak, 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 kunci berjalan. Rasa bahagia, beli. Oh, rasa bahagia. Apa orang yang rasa bahagia? Ritatkala polih ngaturang ayah. Oh, dikanjak ngaturang ayah sing itu. Majeng ring Ida Betara sesuunan. Sesuunan, katurang bojo wali sing itu. Benar. Oh. Apan jagat Bali kadasaran ban wali. Oh. Mapan jagat Bali raga dini di Bali kadasaran ada wali. Apa né madan wali? Wali. Oh. Mapiranti ban yadnya. Oh, wali mapiranti ada yadnya. Saja. Man, apa to runtutané yén mau iraga mawali? Apa kadasaran wali itu? Kéwala kéné beli. Rikalané ngaturang yadnya, oh, patut kadasaran ban manah apa saja. Manah apa saja. Pang sing cara beli busan. Kaya to. Nyelek-nyelek nyama. Bah. Ija manyelekang nyama. Mara tinggal. Oh. Di jeroan. Diketek kéné, telepon kéné, kéto kéné. Wah, bro. Sing orang ki. Orang nyama braya, lénan ada pengayah. Pasal pengayah sepi. Pasal pengayah gaé sing ada nengok. Apan manut sastra beli. Oh, men sastra apa nih, ané manut? Waskita nimitanta manemu suka. Waskita nimitanta manemu duka. Wah. Ulian munyi raga ané nepukin nyama. Ulian munyi raga nepukin musuh kéto. Waskita nimitanta manemu pati. Oh. Uli munyi bisa mati. Bisa mati. Wih. Wah. Nyelek-nyelekang nyama braya. Kadang demen ada nyelekang. Kéné. Wah, nah, nah. Beli sing ada kena nyelekang sing itu. Men dini raga ngayah. Padan parekan apa ada padan parek? Parek, Pak. Pak. Ah. Men jani ada jani dini di jero di puri ada ngayah. Uli monto ledang Ida Anaké Agung. Jani raga ada ngada karya kada nengok sing taén. Biyen bada gedung mesesak terus. Pang sing anu beli ngibur abdi. Ah, Bu. Apa kehibur? Apa buin, apa buin pandemi Covid? Mudah-mudahan pemerintah memutuskan menjadi endemi. Oh. Ini. Kan dingeh cang, dingeh beli jejak bisa apa adané? Oh, muka kawin, mulu ramo gitu. Sing né gendingan cepet abdi. Gending dadi apa ya dadi? Kacerita apa ya tuturan satua. Apa, Bu? Umpama yang kemangkena sang muda, anak bajang ngeluas meliang-liang, tumpang dokar lima plesiran. Kecing anggone kepegat-pegat. Nitarane jarane milu bilal. Jangan, jangan. Jaran panjang dan bisa ngabebuang. Buang-buang kikis, anggon mikatin pipis.